lo pusi. Labangso target alam nanglitum chiningtungduk pulote neli ahok alam nangthanpo. Kedamtang aningkan, ningkan 2021 aningkan Sungajan along nelitum meeting bilo haladak, neli meeting monit phalap neli hadak pachingrum laplo. Kong Rongpi ke Sar Aigen Sedam Rong hasota. Sar J.I. Kathar lapen nelitum aphan gari nangpasun pruksi meeting failure pusi Kong Rongpi phone pen Sar J.I. Kathar aphan kethan. Seta neli ako phone call thulo, neli ning phophesi, kosonlo meeting ke pu. Pamo pen ke meeting dopiklo seta nang ke monit prajailo, ako pangrum thupo pusi Sungajan asor neliphan phone pen nangthan thulo, vangserak non pu. Ako sar aphan la-an aduk inghoidetsi, ako Kong Rongpi abang ke non apor ke neliphan against pu nangkepuji dak alam thangta ave. Anke nelitum gari chethap pruksi ako meeting itum Sungajan along immediately kebidam thu. Hala suhur anta Kong Rongpi atum aning kechi neliphan, voter ID ave pu neliphan. Nalo voter ID ke. Lahenlo neli voter ID lo. Kong Rongpi pen Komol Enghi ke neliphan voter ID ave pusi rat angno pachethanglo. This is my voter ID, lahenlo, neli ke 3 years lo kejok nungtang. Lahenlo, rat atum chini pamenon. Neli voter ID ke lahenlo. Neliphan kapachethang nongno kevan ko-an laso voter ID penta. Seta pini arni an ke neli chepaklang nangkok laso voter list ta. Lahenlo neli voter list lo, neli kejok duntang ningkan kethom lo. Lapen ningkan kethom ta neli APHLC aphansi jokbomlo, lahenlo rat atum chini pamenon nanglitum. Lasi Sar J.I. aphan kali pu konat pen sala tum konat angle pensi kaningje damlo. Neli along proof do. Sar J.I. Kathar, lapen ke Rajen Timung, Deuri Teron, lapen ke Kong Rongpi mata dolo, Deuri Terang, lapen Rensing Terang, Philip Rongpi atumsi, neli hem vangveksi, nangli ke LA along member dodunnoi. Penap pen amat meeting nangdunnoi pusi neliphan nangpulo. Lasi neli automatically penap pini ason sar atum neli hem vanglo, neliphan LA along amember nangvailo, penap ason ke meeting dunphitlo. Lasi, rat atum, nanglitum chini pame nangji. Neli jongsi ahok kali pute neli lam bonai thekthedetji ke, lam van thekthedetji ke. Pi apotlo neli non lam, neli lam klar chipi nangkok ke. Neli ke proof dolaplo, non ta angton ta proof dolaplo. Ako dolang Kong Rongpi neliphan nangkipu, illegal neliphan nangkarbok ponpo. Ahok, Kong Rongpi aphan neli illegal proof paklang the. Kedamtang arni 15, neli dak a-date chetok ponlap ho. 15 October ningkan 2021 aningkan arni neliphan lapu-ansi blackmail nangkorilo Kong Rongpi pu amonit. Nangli jongsi, ilitum jongsi meeting kepi aphan poisa ave pulo tangte, neli ekta phone number nangpipo nangliphan pusi nangkipu. Nangne-ik jok a-number ta neli nangne pusi neli kipudun. Seta alangli lapu-ansi blackmail nangkorilo, oila amonit aphan. Neli screenshot pen ta neli enlo laso amonit aphan. Neli chini laso amonit aphan, lapen ke WhatsApp neli save detlo. Amonit aphan non neli theklok ta chini. Lapu-ansi Kong Rongpi neliphan nangkeklemlo. Halaso amonit aphan neliphan nangkipu, nangli ko-an alaksi kenangji meeting aphan. Jongsi poisa nang pulo tangte, arni angsam vang, juidam vang garden along pusi neliphan nangkipu. Nangli komat amonit lo neliphan lapuson alamthe nangkarbok pon ke. Komat lo nangliphan number nangkipi ke. Nang non ma nangthan serak oi. Nangthanthe pulo tangte, neli nangliphan FIR pidetpo pu. O ne nangdiya det non. Neli le kechokche kali. Komat amensi keklang lang. Kai pu tangte abang lo Kong Rongpi si number kipilo. Laso amonit aphan. Lapu-ansi neliphan blackmail nangkekori. Neli le kekroidun lap pute alangli neliphan ke nang welcome ji kaita, neli ke alangli kechomatha ke heno kam kekroidunde pusi neliphan pini arni an ke neliphan lapuson arbok nangkoklo alangli ke. Lasi rat atum chini nangji, Kong Rongpi amonit pupu ke kosonsi alangli keklem ketam kedo ma. Langpher arat atum nanglitum cherepik do alangliphan ke, alangli ke henopik lapen kamatha, aning henopik alangli ke. Ako dothulang alangliphan neli kipu nangji ke. Alangli kedamtang aningkan lapen laso aningkan angbong anta poisa kirung, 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 kirung lok alangli monit aphan kamamanghu. Ta akam ke isi bak success si. Lasi Langpher arat atum nanglitum chini hur non lapen chere hur non. Poisa nangrung tangte nanglitum pidunri. Ek toka ta pidunri. Lahai apoisa an ke alanglitum chethak dakpo cho-et titi. Nelitum ke kirungver atum lo. Kedamtang nelitum rungdunpik alanglitum along seta nelitum aphan apoisa rung-etpo. Pharo isi nanglodun kraipo. Bad baki an ke alangtum si chepon lappo, chethak lap titi. Lasi chere hur non Langpher arat atum. Poisa kirung abang ke totally pidunri non. Lasi neli lamthe ke la-an sington koklo, neli chor pen sitame ako masap sopor, ke neli aphansi neli apor. Atum aphan seta, alangli neli hem, ke ho, nelitum ke kachiningri ateng pen, alanglitum apor ateng pen, nangli si nelitum aphan pidolong apot, choropiklo, ning sangpiklo. Lapen, non neli sapso iti tini ke pakengdun puipuiji aphansi, neli ning, ha, rat aphan. Kechengsi alam abangke number one, neli kaningje ingtung abangke alangli Tuliram Ronghang, alangli Tuliram Ronghang akehai along kedamsi kipudam dei, alangli Kong Rongpi akehai ke, mane tangka alamsi pudam. Kechengsi number one ke la alangli. Accha, hala alangli tangka kevan pulo tangte alangli chu nelitum 4 arni nelitum press meet pi-etlo, lamklar chipi-etlo alanglitum aphan, alangli Kong Rongpi aphan. Ante halaso arni press meet kipi along nelitum proof si, proof hanglo alangliphan. Ante alangli proof ta paklang thekthe. Ante kopi pusi non lahai alam ningje nanglang, alanglitum lamvoi along nang, lamvoi nangkipu along ke lahai alam keningjeji akam ta avedetlo. Proof paklang non he, alangli rat athengno aphan. Nelitum halaso abangke alangli rat ke athong rudamde mati ho, athong rudamde mati. Lapen alangli puthulo, number two, alangli puthulo, financial along arpu alam lake. Alang Langchor aphan financial along ta arpu ave tang. Arpu ave pu alam abangke alangli pudam ke konat pensi alangli kamatha dam pensi pudam. Alangli arpu ave pulo tangte neli chor ta dun bor-i-reji. Alangli jontu kali. Alangli monit mati ho. Human mati ho. Ante alangli konat pensi pudamlo, lake ning oipik ning dukpik lahai pudam alam mati. Jongsi financial along ave pulo tangte, ladak nelitum adung hetlo, alangli Jona Terang. Alangli financial alongsi dolo. Dikoi Teron, Dikoi Teron rong. Alangli financial alongsi dolo. Alangli pen halaso ta ingvai rappetlo, financial along neli chor pen ta, neli chor pen ingvai rappetlo. Jona Terang pen ke. Ante konatsi alangli ke financial along ave pu kipudamlo, alangli Kong Rongpi akehai ke. Nang ke penap ke direct LA along jon phino. Penap ma meeting dun phino pusi alangli ningjelo. Alangli nehem kevang ke, alangli sir J I Kathar ta vanglo. Ex candidate Lumbajong ta, Rajen Timung ta vanglo. Lapen dak CC president la Singhason, alangli Deuri Terang ta vanglo. Lapen Rensing Terang ta vanglo. Lapen LA along president Deuri Teron ta vanglo. Lapen ilitum ning kingsam ni sir J I Kathar ta vanglo. Lam ningje tha he. Lapen dothulang. Alangli number three, alang adunthu alangli ningje thulo. LA lapen CC along ta alangli ke arpu ave tho, la neli chor aphan bok. LA along ave pulo tangte, kosonsi alangli LA along dunpo, LA meeting dunpo. CC along ta financial member ave pute kosonsi dunpo. Dun bor-i mati ho. La-an abangke abisi thu-onglo, excess thu-onglo Kong Rongpi ningje ta. La-an abangke LA along ave pu alam abangke alangli ta proof. Alangli along, alangli ta proof dun nangji pulo. Alangli si proof paklang thek nangji pulo. Proof paklang thek nangji mane alangli mara dolo laso.